Ua hoʻomaka ke kaʻi like ʻana o mākou o ke aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi ma ka makahiki 2008. Mea nui ko nā keiki ʻike ʻana i ke ola o ka ʻōlelo ma waho o ko lākou honua kula. ʻO ia kekahi kumu nui o ka paipai i nā ʻohana e komo nui kākou ma kēia mau hana i hiki i nā keiki ke ʻike ʻaʻale ʻo lākou wale nō. ʻAʻole nā haumāna ma kēia kula wale nō ka poʻe e ʻōlelo Hawaiʻi ana. Hui nā honua ʻokoʻa o ke aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi no ka hoʻomākaukau ʻana i nā kālaka no ka paikau Mele Manaka. Hoʻohana ʻia kēia wā no ka launa a paipai ʻana i nā keiki a me nā ʻohana e ʻōlelo Hawaiʻi ma waho o ke kula. Mālama i ka lehi. He nani loa kēia kekahi no ka mea, no, no kekahi o nā keiki, ka hapanui o nā keiki, ʻaʻole lākou ʻike ʻo wai kekahi mau keiki ma kekahi kula. No laila, he hoʻolauna kēia no nā keiki, a he nani loa kēlā kekahi. Ka ʻike ʻana o ke alu like o kākou ma ka hana, he nani a nui nā ʻohana mahalo i ka hiki ke hui pū me nā ʻohana ʻē aʻe. It's a special opportunity. It's, it's such a pleasure to be able to see a unification between all of our um, schools. He mea Hawaiʻi ia, ka hoʻohui ʻana i nā keiki. Hiki nā keiki ke ʻōlelo Hawaiʻi me ka maikaʻi loa. Ke hoʻolohe aku i ka ʻōlelo Hawaiʻi he mea nani, he mea nani wale nō ia. He maikaʻi ke hoʻohana ke ʻōlelo Hawaiʻi ma waho aku o ka papa. ʻO ke kaʻi like ʻana o ko ke aukahi, he hoʻāhuwale i ka mea nui o ka ʻōlelo Hawaiʻi iā kākou a pau, a i koʻu manaʻo, i ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ʻole kekahi. Ke ʻike ka poʻe o waho o ka papahana i ka nui o nā keiki e aʻo nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a hiki ke lohe i waena o ke anaina nānā ka haʻaheo o nā Hawaiʻi i ka hoʻoikaika ʻana i ka ʻike ʻōlelo. ʻIke leʻa wau ma Hilo nei, keu hoʻi ma kēia wā o ka Mele Manaka. Hele a ʻano lohe pinepine ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi. Loaʻa ka nohona kēia pule, a he nani kēlā, no ka mea, loaʻa ka hula, a loaʻa ka moʻomeheu, a ʻo kekahi mea waiwai loa a koʻikoʻi loa ma loko o kēlā mau mea a pau, ʻo ia ka ʻōlelo Hawaiʻi. E kipa aku nō iā ʻŌiwi TV, ke kānela kikohoʻe helu 326, a me ʻŌiwi Kiko TV no nā moʻolelo like ʻole i pili i ka Mele Manaka 2012. E ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo. ʻO wau ʻo Kuʻulei Bezilla no ʻŌiwi TV ma Hilo nei. Aloha. I pihoihoi ia.